Norok thangnai salo o talkhe Pilanda Soiko Talapotro ni part 1 video nugwi mankha na, o Pilanda Thunda bini Facebook ni independent page o fake faltu video swnamwi chini bubagrano kokthai khuk hamya bai sawi tongmani. A bagwi part 1 video jaga joto Tiprasano chikonsa kok samani eba kok kwcharmani a independent Facebook page no delete khaina bagwi report ridi hinwi. So nwng le o wansa Thunda no joliwi thangnai salo Facebook ni independent page no report da rikha comment khe sadi. Jodi independent page no tabukbo report riyakho hinkhai a Pilanda Thunda ni independent Facebook page link o video ni description o rijak tongo, aro click khai report ridi. Tangwi hinba nwng bubagrano hamjak bini bagwi kaham naio hinkhai report ridi. O wansa Soiko Talapotro ni Facebook independent page plus YouTube channel News Independent Tripura joto link description o rijak. Ok, phaidi hinkhe tabuk talkhe Pilanda Soiko Talapotro bihiya ni part 2 video chenglai sinai. O part 2 video jaga hinkhai bini YouTube channel News Independent Tripura no report rwlaina ta pokdi tei waisa sanai. Tini hinkhai o talkhe Pilanda wansa ni YouTube channel News Independent Tripura no report ridi tangwi hinba YouTube channel jaga bo o wansa Pilanda Thunda chini bubagrani bagwi faltu video kokthai khuk hamya bai sawi lachimung ri tongo. Tabuk o Pilanda Thunda bini YouTube channel o chini bubagrano bahai khe lachimung riwi tong, plus Morsa Thunda Pilanda agini simi bihiya tomung tongwi police bai romwi bujakmani story bo sanai and bini channel ni video no bahai khe report rinai joto saimana bagwi Screen Library channel o pari jora kaham naidi buji manai. Phiyaba kaisa kok nwngbo jodi ang kahai bubagrano kubui hamjagwi bubagrani bagwi kaham naio hinkhai o video joto Tiprasano share khaidi. Tangwi hinkhai chini bubagrani bagwi je hamya kok sanai talkhe Pilanda Soiko Talapotro kahaino chwng joto Tiprasa thansa wngwi report rikhai a Morsa Thunda Patil social media ni datino delete wngwi dongso bongso wngwi A to Z boom bam baji sokti kwmai thanai. Video main topic channel swkang bini YouTube channel no ekbar report rwi chenglai sinai. Hinkhe chwng YouTube o hapkha, ompore tabuk search khainai Independent News Tripura. So nugwi mankha na News Independent Tripura phaikhe jotoni sakano, hinkhe o jaga click khe chwng video o hapnai. Oro naidi bubagrani bagwi tamno hamya sajak tong. Hinkhe finally chwng tabuk nugwi mankha Pradyutir Sorgiyo Pita ebong Ma Kisu Korini 75 bosor agwi sore 75 bosor jora romwi kunu mungsa khaimaya hinwi nukha. Hinkhe chwng o jaga click khaikha. Click khaikhe o video phaikhe eko nukha. Abo chwng right jotoni saka o yango click khaiwi o jaga report click khai, report click khai phuru o jaga ulta pulta kunu type eba kunu jaga ta ridi, o jaga sudu only misinformation simi click khai report ridi. Hinkhe nugwi mankha, "Thanks for reporting." Abo wngkha o Morasa Soiko Talapotro Pilanda ni YouTube channel News Independent Tripura. Bini YouTube channel jaga bo Facebook ni kahai same to same kwbangma chini bubagrani bagwi faltu fake video hamya kok swnamwi video khaijak tei norokbo nai naidi chwng joto phunugwi tongo. O Pilanda Thunda ni YouTube channel o chini bubagrani bagwi tamo hwnwi post khaijak norok nugwi mankha na tamo video rok swnamjak chwng chikonsa norokno title pori khna rwano last o joto kaham khe sanai. রাজবাড়ি দালালের মুখে থু দিচ্ছে পাহাড় থেকে সমতল, বাম গ্রেস সহ মথার তাণ্ডবে বারিষার শাসক দলের মানুষ। স্ত্রী শিলংয়ে রেখে রাজবাড়ি দালালের তাণ্ডব, ত্রিপুরা জানতে চাই মহারাজা তোর কাপড় কোথায়? ত্রিপুরাকে বেচে দিল মথা মানুষ। রাজা ছলনার যন্ত্রণায় অস্থির প্রজা, চণ্ডীপুরে লাগামহীন সন্ত্রাস। প্রদ্যুৎ দালাল না বিরোধী সবাই দালাল। মথা বিজেপিকে ব্ল্যাকমেল শুরু করল, বিরোধী নয় সরকারে আসার চেষ্টা মথার। Mane wngkha o video bisingo chini bubagrano kok hamya bai sawi bihiya lachiya raja BJP rokno rwtharwi ma tongo, bini mwkhango khuktwi thuthu khibika, Pradyut ni buma bupha mungsa khlai maya, Pradyut tamo mendra khai manai. Greater Tipraland to manglak, Gandoland mungwi Ulta Tripura se phalwi rwo. Pradyut bakpar chalak dalal. O Pradyut ni ri chumna kwrwi, nwng lengta da Shillong o chuak phalwi chanai bihikno Shillong o tonwi Rajbari phaiwi faltu tomung phunugwi tongo Pradyut. Abo haikhe o talka Pilanda Soiko Talapotro wansa bwsa. Teibo kwbangma faltu hamya kok bai video swnamjak wansa Soiko Talapotro ni channel, YouTube channel o. Aborokno nugwi ekdom tension kamani thamchi control wngya, a bagwi nwngbo jolina ang kahaino chini bubagrani bagwi hamya kok sajakma nukha hinkhai. So phadi chwngbo tabuk cholo paltai a wansa talka Pilanda Soiko Talapotro ni YouTube channel News Independent Tripura o habwi bubagrani joto video jaga report rwlainai. Report rina swkang kaisa kok muitu narwkdi, o report rima jaga ulta pulta report ta ridi, jotono same to same khai misinformation o click khai report rina nangnai. Kaham khe khnadi, bubagrani joto video jaga habwi jotono misinformation o click khaiwi report rwlaidi. Okay, cholo paltai report rwlaigrana. Chwng puilano News Independent Tripura channel o hapkha, a Morsa Thunda Patil ni channel o, hinkhe tabuk video jaga click khai, video jaga click khai naidi, o jaga norokbo nugwi mano no, chini Bubagrani bagwi tamno hamya video khaijak. Hinkhe puilano chwng nukha Pradyut Sorkir Pitamani. Hinkhe o jaga click khaikha. Hinkhe click khaima pore o jaga chwng phaikha, hinkhe tabuk o jaga jotoni right saka o click khaiwi report o rwdi, o jaga misinformation o click khaidi. Wngkha kaisa video, wngkha chwng tabuk next video nainai chini Bubagrani bagwi tei bo jaga khaijak tongo. Hinkhe tei kaisa nukjak khe Gantulen ar hocche na hinwi swijak, o jaga click khaikha, oro click khai video phaikha. Tei waisa abono same to same khe report rinai, report click khaikha, misinformation click khai only report wngkha, report wngkha. Abo haikhe Bubagrani je video tongmani joto jaga video naitugwi report rinani ta pokdi. Hinkhe chwng norok jeta kisa kisa phunukha, jotono phunuk man glak. Amsano sanai je Bubagrani bagwi video khaijak tongmani o jaga jotono nang nungya faltu fake news mang swnamwi video upload khaijak. A bagwi o independent channel ni je Bubagrani bagwi video khaijak jaga habwi norok jotono misinformation o click khaiwi report ridi. Tei waisa sapinai ko report click khaidi, ompore misinformation wi report ridi. Abo haikhe rikha khe jotono a video datino delete wngnai eba bini channel o ban wngwi thangmano. So phaidi hinkhe tabuk Soikot Talapatra Pilanda agi bahaikhe faltu biha tomung tongwi police bai romwi bujakha, tangwi Tripura ni khari tongna nang aborok saiman laino. Lai thangjak 2019 bisini March mano a talkhe Pilanda Soikot Talapatra ex CM Biplab Kumar Deb tei bihik Niti Deb no twiwi hamya fake news swnamkha. Bihik bwsai divorce wngna nai tongo, jobordosti rompre sompre khaio. Atwikhe kwbangma o talkhe Pilanda Soikot Talapatra 2019 bisi faltu fake news ulta pulta swnamkha. Yagulo hinkhe ex CM Biplab Kumar Deb tei bihik Niti Deb police station thangwi report rwlaima bagwi 28 April 2019 bisio Tripura ni police bai romwi jail bisingo swi musuk haikhe romwi swprajakha talkhe Pilanda Soikot Talapatra. And aro interesting kok wngkha, police bai romwi twlangjak phuru toktwi kosok kusu bai sudu o talkhe Pilanda Soikot Talapatra ni bini talka kwchwngo plus mwkhango nai khitarjakha. Kaham khe khwnadi, toktwi kosok kusu bai sudui aroni luku bai mwkhango nai khitarjakha o talkhe Pilanda Soikot Talapatra ni mwkhango. Aborokno sana thangkhe belaino lachima singjak hai da, a bagwi Soikot Talapatra aphuru jail ni yok khaino Tripura tongna lachijagwi Kolkata bihikni nogo kharwi thangkha. Tei a Kolkata no tabuk talkhe Pilanda Soikot Talapatra jaga kunasa achugwi Tripura ni faltu fake news swnam tongo. Abono o talkhe Pilanda Soikot Talapatra ni huijak secret diary lachimung kotor manwi tabuk phano Tripura phairokya o talkhe Pilanda Soikot Talapatra. So norok hinkhe joto nugwi khwnai mankha na o Pilanda Soikot Talapatra ni huijak kokrok. Paithago abono sanai Bubagrano hamjagwi bini kaham naio hinkhe o wansa Soikot Talapatra ni YouTube channel link description o rijak, aro click khai joto same to same misinformation o click khai report rwlaidi. Video datino delete wngnai. Tei nini dol eba ganani borokno o video share khaidi. Chwng joto pal Tiprasa khe bujilaiwi thansa khe report rwlainai o Pilanda Thunda Soikot Talapatra ni YouTube channel no. But kaisa kok sanai da, baksa borok report se riya eba Bubagrani bagwi kebo seriously nanai se kwrwi. Kisa serious nadi, video no share khaidi, report rwlaidi. Abono chini chikonsa kok kwcharmung. Okay, hinkhe tabukni bagwi video aswk jorano, malai phini norbai next video jaga.